Psalm 24, eent von David siene Psalmen. De Ieed es dän Harn siene, un uk aules, waut doa bennen es, de Welt un aul dee, waut doa bowen wonen. Wiels hee bud de Welt äwa de Wota un läd dän Grunt unja däm Mäa. Wäa darf opp dän Harn sien Boajch nopp stieen? Un wäa darf en siene heilje Städ stonen? Wäa onschuldje Henj un een reinet Hoat haft, wäa met siene Seel nich aun Aufjetta henjt un nich faulsch schwieren deit, dee saul vom Harn Säajen kjrieen, un Gott sien Heilaunt woat am jerajcht spräakjen. Dit sent soone, dee no am sieekjen un dee Jakob sien Gott seenen muchten. Moakt de Puaten wiet op un häft de eewje Däaren huach, daut de Ierenkjennich nenkomen kaun. Wäa es dis Ierenkjennich? Daut es de jewaultich stoakja Har, een jewaultja Kjrieja. Moakt de Puaten wiet op un häft de eewje Däaren huach, daut de Ierenkjennich nenkomen kaun. Wäa es dis Ierenkjennich? Daut es de Har, dee aules rejieet. Hee es de Ierenkjennich.